Cubo kito paratikan jamaah Surau Nurul Iman, Nurul Falah, Sawah Rawang, Tiku, Limo Jorong. Limo Koto Kampuang Dalam. Ini urang Limo Koto Kampuang Dalam, di mana saja Anda berada. Hari ini, alhamdulillah, dengan izin Allah, kita bertemu lagi dan dengan wirid akhir Ramadan. Nah, jadi, ingat Allah dengan namanya, itu sudah bagus. Tapi bilo Anda menyebut nama Allah, tapi hati ndak takana dinyo Allah, itu namanya Anda munafik. Awak kenal dengan namanya, tapi ndak kenal dengan siapa dia. Ini musibah besar. Kalau bahaso Buya dulu tu, membohongi diri, bohong. Bohong tu mangicuah urang, ndak baa-baa nah doh. Pi mangacuah awak ko babahayo, Cim. Cim, awak mangicuah diri awak ko bahayo. Bababan mental. Kalau mangicuah urang ndak bababan mental doh, urang takicuah dek awak, sanang ati kadang. Ti tu ah, takicuah liah jo awak kan. Ado lo urang nan sanang ati bilo urang takicuah. Banyak takicuah liah di den. Ado rencana den iyo ka manolong, tapi ndak di doh je. Mati ang liah takicuah. Kan model tu? Ado nan parahan. Den jago mangicuah urang lah. Den cana iyo ko nolong dulu mano, ma piang model tu, den jadi tolong mati ang liah kicuah den. Tahu den rasio ang. Sanang ati, Pak, sabagian. Tapi kalau mangicuah diri, ndak akan pernah ketemu senang hati. Rusuah berpanjangan. Kenapa rusuah berpanjangan kalau mangicuah diri sendiri tu, Angku? Baa ndak ka rusuah, baa ndak ka rusuah awak? Diri awak nan takicuah dek awak. Contoh, awak ka mancari Lydia Kandou, sia namo itu nan di Jakarta tu? Nan rancak tu. Agnes Monica. Agnes Monica. Ado nan rancak baru tu lai ndak? Syahrini. Ado lah, ado nan rancak surang lah nampak tu. Nan rancak yo si Rahma nampak tu. Ndak ado nan mangalahan itu surang lah nampak tu. Awak mato awak jo ati awak lah disulap dek Tuhan Allah. Muhammad Arif ko ndak buliah urang lain rancak dapek dek kecuali istrinyo. Rancak ko beda-beda. Ado lo rancak ko jo likek, ado rancak ko jo paras e. Tapi kalau nan surang tu sado lain rancak deh. Kenapa begitu? Allah datangkan kito ka hati awak supayo awak jangan berselingkuh dan jangan berpikir yang lain-lain. Lah, awak ka mancari seseorang, kama tu? Mancari Buk Mas. Lai tantu namo Buk Mas tu? Lai. Awak pai? Berarti awak mangicuah diri, awak ka mancari Buk Mas, ndak tantu doh Buk Mas tu doh. Nan awak kicuah tu bukan urang, diri, lai ka basobok doh awak beko tu. Samo tu nye, sia nan sambah? Allah. Sia nan manyambah? Waden. Di ma tagak manyambah? Di ateh surau. Kama madok manyambah? Ka kibilaik. Itu orang iduik pasti gersang. Kenapa ndak ado batua cek Allah itu doh? Manyambah Allah itu sebutan lahiriah. Allah tu namo, ismu. Ismu zat, namo zat Allah. Karena namo disambah. Samo jo bismillahirrahman. Ah, sampai di rumah nah. Rahmanirrahim. Cubo bayangan dek uncu makna e. Kalau ka anak mako mamakna nah, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Kalau dengan manyabuik namo Allah, apalah artinya? Cubolah kalau awak tahu mangaji pakiah, ndak dengan manyabuik namo Allah doh. Ismi tu zaidah. Zaidah ko bahaso tantri kami pakiah tambahan saja. Ndak masuak tu doh. Tambah ko ndak masuak dah. Kalau sabuliah 10 ado tambah duo. Babayia lah tu. Nan duo tu tambah. Bismillahirrahmanirrahim. Ismi tambah. Kalau tambah ko kaluaan baru basuo nan asli e. Bismillah, campaan ismi. Dengan namo Allah. Ulang baliak, dengan namo Allah. Ulang baliak, nan partamo, dengan, jar tu. Nan kaduo, namo, ismi tu. Dah tu Allah, dengan namo Allah. Nan ma nan tambah tadi? Dengan tambah apo namo, tambah apo Allah? Namo kan? Ah, kalau namo tambah, dicampaan namo ko. Nyo tambah mah. Baru basuo nan sabana dek awak. Jadi apo lai? Tadi dengan nama, kalau kini ko dengan Allah. Apo yang ndak bisa dek Allah? Kalau dek awak ndak bisa cek Allah, yo kan? Lah ditelepon, alah dipinak-pinakan, alah diumbuak-umbuak, alah dijanji-janjian. Indak je bisa. Kiro dek Tuhan Allah, ndak ado takah tu nak caro ado tibo je. Jan cameh bana tu. Kok ado santri tu rajaki, ah, sudah jo tu nyo. Tadi santri malam-malam. Pasaman ambo malam tadi, mangaji di Silungkang, Silungkang Agam, Taman. Pulang di situ langsuang santren. Makan sahur, lalu jago 7.30. Urang ma manjago tongko, manjagoan urang ka mancaliak sawit. Sanang lalu santren tu. Ndak ado diganggu-ganggu. Jadi diaka-aka ndak bisa doh, yo, tongko, baa je. Pastikan berusaha dan berserah diri kepada Allah Subhanahu. Paniang wak makakan dunia. Ha, nan sanang wak yo. Ibadah je lah akan, Tuhan je akan, baa makan Tuhan tongko. Pabanyak dakek ka Allah, ha, Allah beko maatur tu. Pasti ndak ado ge paniang-paniang ge. Iko paniang sadolah, dibayia urang pitih paniang juo, ndak dibayia-bayia urang paniang juo. Ha, manga ndak paniang tongko, yo mati nyo lai. Yo bala kancang, mati. Cubo kato baduo, bala kancang lo kecek urang tuo dulu. Jumaik ko sumbayang. Awak bilo sumbayang ko, kito sumbayang insyaallah nanti hari Sabtu, insyaallah nampak bulan hari Jumaat, kito puaso hari Sabtu, sumbayang Sabtu. Nah, jadi, "Wal takum minkum ummatun yad'una ila bil khair, ya'muruna bil ma'ruf, yanhauna 'anil munkar." Sabanyak-banyak manusia urang yang maajak kapado jalan yang diridai oleh Allah. Nah, jadi kalau dengan nama Allah beda dengan Allah. Kalau manyambah Allah, awak, beko awak akan dihantui diri awak. Baa awak manyambah Allah? Cubolah awak tagak, sia magiah kudaraik? Barati ditagakan. Awak rukuak, sia magiah kudaraik? Barati dirukuakan. Awak sujuik, disujuikkan. Awak tagak, ditagakkan. Taruih nan kateh awak ado, adokan Allah. Ah, manga awak? Ah, bakecekan awak nan sumbayang pulang di Makkah sombong. Ah, saba pulang Makkah sombong. Kalau taraso dinyo wanyo nan kayo, wanyo nan ka Makkah. Urang lah limo kali, ampek kali ka Makkah, dak ado totan urang dak. Nyo sakali ka Makkah, nyo di waduh, duhai, di Masjidil Haram tu, yo, bana. Ah, kecek urang. Cibia dak urang. Salah urang mota, urang mota ndak salah doh. Nan salah ati beko kok taraso awak. Nan ma ndak mangaji paham, nan ndak mangaji paham, jan pikia lo tu. Sakik utak dia. Nan ma nan lah bapaham, bakecek anggaik dulu. Ah, nyo tah tanang. Lah duduak paham itu. Kalau urang paham duduak ko, indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku dibalah dalam parahu. Indak buliah kagandak ati, kagandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Kalau takdir Allah, paralu jo paniang di niur. Rusuah jo awak lai, ibo jo ati awak lai, mopek awak ka urang banyak ko lai. Anak tasuo nyo lai, alhamdulillahirabbil alamin, ala kulli halin wa fi kulli halin. Puji bagi Allah di ateh sagalo nan tasuo ni tini. Anak tasuo pujilah Allah. Sakik mamuji Allah ko iyo? Baa ko mamuji Allah awak? Uncu sakik, alham. Baa ko alhamdulillah tu ko uncu sakik, mujua inyo sakik, ko awak sakik baa? Ko sakik awak kaduo baa? Kalau uncu sakik inyo dari sinan tu ka surau ko je nyo. Kalau ambo sakik, ambo beko malam kalau buek luang pasa, ko manonton urang buek luang ka. Beko malam ambo di Pasa Usang buek luang acara ambo ngaji. Malam tadi tu mah di Pasaman Barat. Malam bisuak ko dari dakek Tanjuang Saba. Sudah tu masuak rayo halal bihalal lo lai. Lah masuak lo ka Dharmasraya kan, salah halal bihalal ko mah, halal bihalal Dharmasraya, Payakumbuah pun masuak, Tanah Lapang, Tanah Datar juga masuk undangan itu untuk halal bihalal Lebaran. Cubo ambo sakik takuncu ko, lai bisa ambo pai tu? Kalau sakik angko baa? Ah, alhamdulillah, tando disanangan dek Tuhan. Kan lamak tu nyo. Sakik tu sabana sanang. Ado urang sakik ka sawah nampak dak? Ado urang sakik mambaok oto? Urang sakik ado nampak dak jujulo? Ado. Nyo sakik tu bi jujulo sawah ado tu. Ndak sanang dek ndak. Urang sakik ko disanangkan Allah, tapi nyo ndak sadar maupek yo tu. Ayo. Eh, sakik baa den ko, baa ka den ko lai, baa ka, baa nak muek. Sia magiah awak makan kalau sakik, kalau induak-induak awak? Kan anak ndak? Pulang anak awak tu gai. Kan rancak awak sakik tu pulang gai. Cubo awak ndak sakik, video call je lah tu, mun iyo, "Halo, Mak. Lin sanang yo, Mak." Lai pulang ang deh, Mak. Baa pulang, Mak? Anak Mak, cucu Mak anu, anu lo kini. Hanyo anu lah, anu je sadolah. Baa cek pulang. Nah, talaki deh pulang deh dah. Ah, sakik. Rancak sakik, pulang anak sadolah. Jadi sakik tu bisa lo jadi undangan. Iyo tu. Ambo jo pun banyak lah tabangi masyarakat rantau tu kan, ambo tabaa lah, bangi-bangi lah, memang fakta model tu. Dulu lu mangontrak di Medan, Pakanbaru, Jakarta, Palembang tu, bugui duit, bugui. Taliek induak si satahun eh. Dibali tiket gumarang pulang. Kini lah barumah sorang, ndak mangontrak, lah kayo sorang, ndak talaki liak mak dah. Ah, tu mangko ndak barakah razaki tu. Nan berkah tu kan bermanfaat. Bermanfaat bagi keluarga, ayah dan bunda, baru berkah. Karena kono piti berarti ambo, ambo ndak basumpah dah. Cuma dibuktikan langsung. Ambo asal labiah amplop 1 juta, 2 juta, 5 juta, 10 juta langsung suruah bagian. Karena ado ambo. Tapi kalau 1 juta ka bawah tu, yo bali susu anak samacam. Tapi kalau model 10 juta tu, nah, 5 juta tu, kau tu saksi, Pak. Lagi urang di Palembang 12 juta. Ambo kirim langsung ka pondok. Ndak muah beko, tawai beko. Tawai beko. Sabab kalau nan gadang-gadang tu, tu dek Allah tando untuak mambangun. Kalau untuak makan, ndak ka mungkin 10 juta, 5 juta tu. Satu dua tu sampai untuak makan. Picayolah bana. Ha, jadi, alhamdulillah, kalau dengan Allah, ndak ado nan indak bisa. Kan itu kaji tadi lah. Kalau dengan Allah, ndak ado nan indak bisa. Nah, setelah itu, terakhir, karena waktu zuhur sudah hampir masuk 5 menit lagi. Terakhir, kaji kito, ibu-ibu dan saudara yang berhormati, kabeknyo adolah jangan habiskan amal saleh dengan sifat yang mazmumah nan 10. Mazmumah nan 10, kizib, kitman, khianat, baladu, riya, samaah, hasaid, takabur, lobo, jan diabihan jo itu. Awak lah payah puaso, lah payah bazakaik, fitrah, bazakah, sagalo macam, pi awak bingik, pi awak sakik ati, pi awak lobo. Supayo abih sipaik lobo tu, bae puaso anam bisuak konco. Ko sabana dikuih tunjang, jo gigi-gigi jawi tu dikuih. Urang dicampak urang nyo, suk gigi dibuek. Ah, bilo kalau nak gigi jawi tu diabuih. Mabuih gigi jawi. Urang dicampak urang, itu lah gigi tu nyo dimakan. Nah, lah. Awak basupadan ndak bakaelokan doh, Tuangku. Bialah nyo ndak elok ka awak, awak elok lah ke. Bialah awak dipacawian, bialah kecek awak ndak botak, tapi nyo jan dipacawian. Sabalah makan nyo, Tuangku. Bialah awak kanai pado inyo kanai. Ambo yo, kalau do diburuak-buruakan urang, ambo ndak ka mamburuakan ang doh. Fitnah lah Muhammad Arif ko, buruak lah Muhammad Arif ko, kecek samacam, ambo ndak ka mambaleh. Kalau mamburuakan, tapi kalau mangaji, ambo yo mambaleh. Sadang mangaji, batanyo, Pak. Ah, tu yo mambaleh tu. Tapi kalau di balakang ambo, fitnah lah, sagalo macam lah, ndak ka mambaleh-baleh gitu doh. Sabab ambo tahu rumus, Allah lah nan sangaik hebat mambalehan. Banyak palo awak, baru nan mambaleh awak, tinju, tinju, fitnah, fitnah lo, kata baburuaknyo. Ah, itu resep hidup, bialah disakiti. Ako tahu dulu kaji ko ndak? Bialah disakiti pado menyakiti. Sabaiak-baiak maniayo rancak. Ndak takana tahu dulu kaji tu? Tu satahun, Pak. Sabaiak-baiak maniayo rancak taniayo. Baa kok takah itu, Tuangku? Rancak taniayo baa sabananyo dek Tuangku kaji ko? Mukasuiknyo kalau awak taniayo, Allah sayang. Iyo apo indak? Kalau awak maniayo, Allah banci. Ambo maniayo Incim. Ha. Nan taniayo Incim. Banci Allah ka ambo, sayang Allah ka Incim. Tu. Jadi, baa nan rancak tu ko? Nan rancak tidak seperti itu. Jan sampai ado niayo maniayo. Baa caro ko? Asa ilmu wak, sakaji wak, saguru wak, insya Allah tapaliharo tu. Ha, setelah itu, naikkan ibadahmu. Jan sampai ibadah awak salamo bulan Ramadan, mu'allaq baina samawati wal ard, hatta ta'ti zakatal fitrah. Jangan teraniaya, jangan tertagun. Jan beko ibadah awak tu tagantuang antaro langik jo sabalun dibayia zakat fitrah tu batas waktunya sampai urang sumbayang rayo. Hari Sabtu sumbayang rayo, insya Allah nampak bulan hari Jumat. Hari Sabtu kita sumbayang hari rayo, insya Allah kita bayia fitrah sabalun katik naiak mimbar. Ari Jumaik baa tu angko, ndak baa juo. Ari Kamih baa tu angko, ndak baa juo. Ari ka baa, baa tu angko, rancak bana. Awak ka mangkui ka baa nyo mah. Misalnyo, kan ado undangan tu. Seluruh jamaah wirid yang yakin-yakin di mana saja berada, kito berbuka bersama di kediaman ambo di Rawang ari Rabu. Jam 6 lah tibo di lokasi. Jam 6 lewat 26, kito buka bersama dan makan. Setelah itu, maghrib berjamaah, sudah tu langsung mengaji Nuzulul Quran. Sampai manyampai awak ka dunsanak umum boleh datang tunggu, boleh. Awak bawa anak awak angko, bawalah. Awak bawa minantu awak, bawalah. Lai cukuik beko tu angko, insya Allah Tuhan akan siapkan itu semua. Tentu awak bausaha, bausaha. Umum buek samo lado banyak-banyak beko. Sasendok sorang je tu, ah. Ha. Diagiah minyak tanak. Dibagian sambal lado tu lamak, Ncu. Pakai asam. Sambal lado, eh. Ndak duyan doh asam. Diuakan taruang. Insya Allah. Nah, tu. Kau cek awak mamanggia babuko tu harus urang kayo jo, ndak? Oh, lah kayo ungku kini tu, ndak itu kaji tu dah. Kajinyo bersilaturahmi. Awak lah sabulan lo bapuaso, berbuka bersama tu rahmat Tuhan. Satu urang babuko, awak lah dapek pahalo urang sorang. Di nan tigo wirid ko lah bakhususan tugas awak tu ndak? Ndak wajib jo tu doh, awak ndak ado nan ka diangkuik ka umah ungku doh, awak ndak ado ka mambuek lapek, maleh awak painyo. Ah, itu namonyo bunuh diri namonyo tu. Lah sudah ndak ado manga-manga, ah, tu ndak lo pai, duo kanai. Mbok apo-apo ndak ado, ndak lo pai, pi, lai pai ka umah ambo, ndak bawa apo-apo, ndak masalah doh. Yang penting lai hadir. Jan malu lah beko, ndak awak ndak ado jo, ka dibuek cicigin, kambia ndak ado. Nyo ka mambuek cicigin ubi, ko ka digoda, buek ka cicigin, apo lu? Kiro eh kambia ndak ado. Nyo pakai, anu, ondeh-ondeh tu pakai kambia lo, nah runtuah dek laki dulu mah. Rancak susunnyo dek runtuah cicigin tu dek laki. Ah, ondeh-ondeh runtuah tu je, bok jadi jo tu. Ah, nambah-nambah suami, ah, bawa suami awak. Ah, tu. Iyo, jadi sabuik sakali kini, ah, tahu je kami tu nyo. Beko urang lain lo tu patah dek beko. Ah, jadi untuk itu, dunsanak, kito baco kaji situ, ah, sudah jo kaji kito salat tarawih berjamaah, atau boleh sajo pulang nan ma nan jamaah di rumah. Nah, di tugas Tuangku, masalah puaso lah salasai, masalah permainan bola lah salasai, fitnah lah salasai patang ko ndak? Ah, cuma la'allakum tattaqun. Kini awak dapekkan tattaqun ndak? Kini doh dapek. Bilo dapek Tuangku? Bilo Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fasalla. Sungguh menanglah, sungguh beruntunglah, sungguh menanglah orang-orang yang telah mensucikan dirinya dan nyo paliharo dirinyo tu. Jan dimasuak nyo ka dalam luluak lai. Jan basalemak perak jo lai. Awak lah sabulan mambarasiahan diri ni, Yura. Lah sabulan ni Lis. Lah sabulan ni Tini. Kito mambarasiahan diri lah sabulan. Ah, jan sampai masuak luluak jo lai. Patuik bagunjiang ditahan. Astagfirullah. Azim. Maoh tadi tu. Ko ado urang manyabuik. Si anu tu, bilo? Ndak tahu ni doh, kecek wak kan. Indak. Ah, jadi kecek tahu tu. Mujur ni ndak tahu. Kok tahu itu lah tambah lah pagunjiang cik itu. Ah, mujur ni ndak tahu. Jadi sabuik ka awak kan indak. Ilallah. Ndak tahu ni doh. Indak, amailah. Allah tu kau. Wih, wih. Ah, tu manambah produk gunjiang tu. Mangecek ko tie lah, manganai dah tu. Ah, oh, saat itu tu inyo nan busuak ati tu. Nah, awak kan naik tu, biar lah. Nah, jadi pertahankan ibadah Anda dengan manjago lebaran. Kalau bisa, puaso 6 hari, namonyo puaso sittah, puaso Syawal, 6 hari di bulan Syawal. Afdalnyo 6 hari batuturuik ni, Lis. Kalau ndak talok batuturuik, buliah juo diganggu-gangguan. Mudah-mudahan dengan adanya kito maulang kaji satiok bulan Ramadan ko, mudah-mudahan mandapek dek awak barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah, salamaik awak andaknyo di dunia, salamat awak sampai akhirat. Amin ya rabbal. Mohon maaf, nanti secara resmi permintaan maaf akan dibuat nanti di Pariaman hari Rabu. Kalau kini secara pribadi-pribadi awak lah bermaafan, bisuak secara umum di Kota Pariaman sudah babuko, kito ka babuko, kito bertobat bersama dan bermaaf-maafkan.